Laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic orqc. Nor hnangv mv nzunc nor yie ngapv daaih taux da'yietv nzunc orqc, daaih taux 400 Dongh Hu naaiv. Maaih camv dauh guenx yie nyei, mv baac maaih deix nor yie ngapv buangh daauh nzunc orqc. Nor gengh haiz njien-youh duqv buangh meih mbuo daauh nzunc, duqv daaih taux naaiv buonc meih mbuo. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo nyei jiu-baang orqc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic yiem naaiv. Tov Ziouv zoux bun mbuo jiu-baang hnoi-hnoi ganh henv jienv faaux. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Orqc, laengz zingh Ziouv. Mv norm ziouc mbuo sàng sàng muangx Ziouv nyei waac fai? Mienh muoz-doic mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo lomh nzoih koi yiem Naanc Zingh Nzung orqc, da'faam zaang 23 wuov yiemc. Naanc Zingh Nzung da'faam zaang 23 wuov yiemc. Yietc joux Ging-Sou mbuo louc doqc orqc. Naanc Zingh Nzung da'faam zaang 27, 23 wuov yiemc orqc. Se gorngv mbuo mv koi duqv nor mbuo mangc faaux ga'ngaaic màn hình ti vi wuov orqc, mbuo lomh nzoih, yie mbuo zioux faaux ga'ngaaic, mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc orqc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc. Mbuo lomh nzoih doqc. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Ndorm-ndorm nzioux siang nyei orqc, Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic orqc. Mbuo yietc zungv yietc ndongc i yietc diuh jauv gorngv, nyungc-nyungc haaix nyungc tengx duqv mbuo nyei seix zaangc nor, se tengx duqv mbuo nyei seix zaangc nor, ninh ziouc oix mbuo hnangv nor, mbuo ziouc goux ninh, mbuo ziouc uix ninh, cingx daaih goux duqv orqc, cingx daaih hlo faaux. Daaux nzuonx nor, haaix nyungc dongh mv benx nyei jauv, fai haaix nyungc mv benx nyei naaic, ninh mv quan trọng caux mbuo nyei seix zaangc naaic nor, mbuo mv cần bảo vệ orqc, mbuo mv cần goux ninh, mbuo mv cần uix, mv baac ninh vẫn phát triển henv orqc, ninh vẫn hlo faaux orqc. Mv diuh jauv yaac zeiz geu miev orqc. Mbuo hiuv orqc, mbiauh doix fai haaix nyungc ndiangx nyanc biouv, mbuo haaix dauh mienh muoz-doic hiuv, mbuo hiuv, mbuo zuqc goux ninh cingx daaih duqv nyanc nyei fai? Aengx daaux nzuonx nor, miev naaic, mbuo mv cần nzunh haaix nyungc orqc, mv baac ninh vẫn naaiv nor, ninh vẫn hlo faaux, ninh vẫn hlo rất siepv. Mv diuh jauv yaac zeiz geu mbuo nyei seix zaangc naaic, mbuo quyền haaix nyungc, mbuo mienh muoz-doic haaix dauh hiuv, bun mbuo maaih dongh, mbuo maaih haaix nyungc longx naaic, mbuo cần hnangv nor, mbuo cần oix zuqc kỷ luật orqc, mbuo goux ninh, mbuo longc qaqv goux ninh cingx daaih goux duqv la'nyungc longx nyei jauv orqc. Aengx maaih haaix dauh buatc haaix nyungc mv benx nyei jauv naaic, fai haaix nyungc mv cần zuqc longc qaqv orqc, mbuo mangc gaeqv, gaeqv toiv, mangc gaeqv orqc, mangc gaeqv dongh mv benx nyei jauv naaic. Doqc Ging-Sou laaix, naaiv haih buatc kouv laaix, mv baac mbuo faaux Facebook nor, mbuo mv cần haaix dauh heuc orqc, mbuo tự nhiên haih zoux duqv deix jauv hnangv laaic orqc. Mv diuh jauv naaiv, mienh muoz-doic, zeiz caux mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv, bun mbuo nyei hnamv, mbuo nyei mối quan hệ yiem mbuo nyei seix zaangc naaic hlo faaux nor, mbuo oix zuqc cần haaix nyungc? Mbuo cần oix zuqc đầu tư orqc, goux ninh, uix ninh orqc. Se gorngv mv zeiz ni, mbuo nyei mối quan hệ laaix naaiv nor, ziouc dingh njiec fai mbuo nyei hnyouv zoux bun mbuo nyei hnyouv namx orqc. Mv diuh jauv naaiv ninh yaac zeiz geu mbuo baamh mienh caux baamh mienh. Mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh hiuv mv diuh jauv orqc. Nyungc mienh muoz-doic, ninh yaac zeiz caux mbuo nyei, mbuo baamh mienh caux baamh mienh caux mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh. Lịch sử I^saa^laa^en bun mbuo hiuv, ninh mbuo duqv heuc ninh mbuo caux Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo doqc mbuo buatc orqc, maaih norm ziangh hoc nor, ninh mbuo hnamv Ziouv haic orqc. Maaih norm ziangh hoc nor, ninh mbuo laengz gorngv, yie ceng Ziouv Tin-Hungh, nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo caux yie mbuo nyei gu'nguaaz kungx ceng Ziouv Tin-Hungh hnangv. Nor se gorngv mbuo mangc buatc lịch sử ndaauv nor, mbuo doqc bieqc ziex cin hnyangx nor, mbuo buatc orqc, maaih norm ziangh hoc nor, I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo hnamv Ziouv mv camv orqc. Đa phần nor, ninh mbuo nyei mối quan hệ I^saa^laa^en geh Ziouv naaic, maaih lúc naaic I^saa^laa^en guangc Ziouv, maaih lúc naaic ninh mbuo hnamv Ziouv, maaih lúc naaic ninh mbuo mv hnamv Ziouv orqc. Kungx maaih hình thức yiem ga'nyiec hnangv, mv maaih zien ninh mbuo nyei hnamv yiem gu'nyuoz ninh mbuo nyei hnyouv orqc. Mv diuh jauv yaac zeiz yiem mbuo nyei jiu-baang caux Ziouv Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mangc bieqc lịch sử 2000 hnyangx, mbuo mangc bieqc jiu-baang nor, maaih lúc, maaih norm ziangh hoc jiu-baang gorngv cực kỳ hnamv Ziouv, cực kỳ hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh, geh gauh zoi bieqc wuonx loh, mất biauv mất nyaanh mv baac nduqc diuh hnyouv gan Ziouv Tin-Hungh, zoux bun camv dauh mienh zoux Tin-Hungh nyei sai-gorx, Ziouv nyei sai-gorx. Tuy nhiên mbuo buatc oc, 2000 hnyangx laaix jiex mingh aqv, maaih camv nyungc, maaih camv nzunc jiu-baang ndortv bieqc hnyouv naamh oc. Leih go Ziouv, mangc bieqc ga'nyiec nyei jauv hnangv yiem gu'nyuoz naaic, ninh mbuo hnangv nor sienx fim naaic mv maaih. Yie sienx gorngv mv diuh jauv se gorngv ndungh doix lịch sử I^saa^laa^en nor, ninh ziouc ndungh doix ih zanc mbuo jiu-baang nor, mbuo mv cẩn thận nor naaiv nor, ninh ziouc doix mbuo nyei, yie nyei hnamv caux mienh muoz-doic nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih camv nzunc mbuo nor doix Bide oc, gorngv Ziouv, Ziouv aac, yie gan meih. Dù dauh dauh mienh king njiec mv baac yie vẫn mv king oc, yie vẫn gan Ziouv meih. Nor Bide gorngv nyungc, dù zuqc daic fai caux Ziouv mv baac yie vẫn mv leih go meih oc. Nor jiex liuz mbuo buatc hiuv dingc gorngv mbuo zuov duqv Ziouv, mbuo liouh duqv, mbuo hnamv Ziouv, mbuo zanc-zanc njien-youh yiem Ziouv nor laaix se yietc diuh kouv oc. Se gorngv mbuo dongh zunc deix mienh hnangv naaic nor, yie đoán gorngv mbuo maaih deix mienh hnangv naaic oc. Thì mv joux Ging-Sou mbuo ngam doqc nor ziouc bapv tengx duqv mbuo oc. Yietc ndorm nziouv naaiv nor ziouc siang oc. Tin-Hungh ziouc ziepc zuoqv haic oc, hlo haic. Maaih mienh muoz-doic, yiem mv deix i joux Ging-Sou nangv naaiv, yiem mv buonv sou naaiv, Giảm Naanc Zingh Nzung, ninh zoux bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei tính cách oc. Se gorngv mbuo nanv duqv nor Tin-Hungh nyei hnamv nor, yie sienx gorngv mbuo, yie caux meih mbuo mienh muoz-doic caux Ziouv ziouc naaiv nor ziouc duqv longx, duqv lauh oc. Yietc ndorm nziouv mbuo naaiv nor, yietc ndorm nziouv ziouc duqv siang oc. Naaiv nor, Tin-Hungh ziouc ziepc zuoqv haic, hlo haic oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic mienh muoz-doic se yietc dauh Tin-Hungh longx haic. Ninh za'gengh naaiv nor ziepc zuoqv yaac siang haic. Yiem ziepc zuoqv naaiv nor aengx vừa siang oc. Siang yiem mbuo nyei seix zaangc oc. Weic Ziouv Tin-Hungh laaix se ninh mv dongz, weic zuqc ninh ziepc zuoqv oc. Ninh ziepc zuoqv weic zuqc ninh se yietc dauh Tin-Hungh mv goiv yienc. Ziepc zuoqv laaix se gorngv bun mbuo hiuv ninh mv goiv yienc fai nyungc-nyungc yiem ninh liouh ninh nyei waac dongh ninh gorngv. Zeiz nyei mienh muoz-doic, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yietc dauh Tin-Hungh se ninh hnangv nor, ninh ziepc zuoqv ninh mv goiv yienc. Yiem Maa^laa^si da'3 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yie se Ziouv Tin-Hungh, yie yietc liuz mv goiv yienc. Yaago Sou da'1 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Nyungc-nyungc yie longx nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih, yiem nyei Zaangc Diex wuov daaih, yiem njang daaih, yiem ninh mv maaih goiv yienc nyei jauv yaac mv maaih haaix nyungc waaic nyei jauv yiem ninh. Nzunc maaih joux Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou da'3 zaang da'6 yiemc, da'8 yiemc ninh gorngv, Ziouv Yesu a'hnoi, ih hnoi caux yietc liuz yiem, yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz mv goiv yienc oc. Weic zuqc ninh mv goiv yienc, ninh ziepc zuoqv. Hnangv naaic ninh mv goiv yienc, cho nên ninh ziepc zuoqv. Mv deix ziex joux Ging-Sou mbuo ngam doqc naaic ziepc zuoqv, Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv naaic naaiv nor hlo, hlo haic, rất là hlo oc. Ninh ziepc zuoqv naaic za'gengh hlo haic. Ziouv naaic ninh mv goiv yienc, ninh hlo haic. Nên mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laaix se ninh se yietc dauh zeix lungh zeix ndau. Haa^le^lu^yaa. Yietc dauh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, cho nên yiem ninh zanc-zanc maaih siang nyei oc. Zanc-zanc ninh yiem, ninh maaih siang nyei. Yie jangx maaih nzunc nor, maaih dauh dorn sinh viên yiem trường ngoại thương ninh, dauh dorn naaic ninh jienv yietc sáng tạo ninh daaih taux nyei biauv nziaauc ninh gorngv, Yie ziouc oix lorz Ziouv, yie ganh nziex sienx Ziouv liuz aeqv, yie aengx benx hungh oc. Yie buatc wuov deix mienh sienx Ziouv gunv buatc hungh hungh nyei oc. Tất nhiên dauh dorn naaic zoux bun nyei hnyouv, yie ziouc buatc haiz nyei hnyouv mun oc. Camv nzunc yie hnamv gorngv, wuov deix mienh buatc sienx Ziouv deix mienh ziouc buatc hungh hungh nyei oc. Nhưng mv hiuv duqv naaiv nor Ziouv aengx dau yie yietc joux naaiv nor, yie gorngv mbuox dauh dorn gorngv, Meih gunv yên tâm. Dauh dorn naaic ninh zoux yietc dauh chủ doanh nghiệp rất hlo. Yie gorngv, youz aac, meih yên tâm orqc. Ziouv mv zeiz yietc dauh Tin-Hungh hungh orqc, mv zeiz hnangv naaic orqc. Ziouv laaix se yietc dauh zeix lungh zeix ndau. Naaiv nor, Ziouv Tin-Hungh zeix maanc muotc. Meih se gorngv meih duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn nor, meih duqv benx Tin-Hungh nyei dorn nor, mv zeiz mbuo zanc-zanc loz orqc, mbuo oix zuqc naaiv nor, mbuo ziouc siang orqc, mbuo ziouc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laaix se zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc. Aamen, mienh muoz-doic. Hnangv naaic, Ziouv mv zeiz kungx ziepc zuoqv yietc ndorm nziouv naaiv nor, ndorm-ndorm ziouc siang jienv faaux orqc. Haa^le^lu^yaa. Yiem Ging-Sou, mienh muoz-doic, mbuo mangc buatc camv norm dorngx Ziouv gorngv taux siang nyei jauv. Yie gorngv yietc norm ví dụ, haaix dauh zuoqv Ziouv Tin-Hungh laaix naaiv nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei siang-qaqv orqc. Yiem E^sai Sou, yiem E^sai Sou, yie aav lauh zoux yietc nyungc gong, siang-gong orqc. Ih zanc ngamv cuotv caux meih mbuo mv hiuv fai? Laaix se yie zoux yietc dorh, yie koi yietc diuh jauv bun wuom jiex nor dorngx nqaai nyei dorngx ndaangc, meih mbuo mv gaengh haiz muangx nor, ih zanc naaiv nor, yie ziouc zoux, yie aav lauh zoux yietc diuh gong, siang-gong orqc. Yiem Se^le^mi 31 zaang 31 yiemc ninh gorngv hnangv naaiv. Se^le^mi orqc, duqv Ziouv gorngv mbuox hnangv naaiv. Dongh wuov hnoi taux yie ziouc zoux yietc norm siang, liepc yietc norm siang-lingc, I^saa^laa^en Geuz, Yu^ndaa orqc. Se gorngv mbuo dauh dauh hiuv nor, Ziouv Yesu daaih taux zoux haaix nyungc? Ninh daaih taux liepc siang-lingc bun mbuo baamh mienh. Zingh hnangv naaic, nhờ Ziouv nyei siang-lingc zoux bun mbuo naaiv nor, bun mbuo yietc dauh Tin-Hungh nyei siang-gu'nguaaz orqc. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Tin-Hungh mbuo nyei naaic, ninh se yietc dauh Tin-Hungh longx haic. Ninh naaiv nor, ninh ziouc ziepc zuoqv naaiv nor mbuo buatc orqc, siang orqc. Yietc ndorm nziouv ziouc naaiv nor, siang orqc. Ninh ziepc zuoqv haic, hlo haic. Se^le^mi thực sự là ninh buatc, ninh mangc yiem seix zaangc orqc, bộc lộ cuotv bản tính orqc, ninh sienx Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac siang yiem Tin-Hungh orqc. Mienh muoz-doic yiem naaiv maaih haaix dauh jiez sin nziouv nyei fai? Yietc ndorm nziouv naaic, yietc ndorm nziouv naaic mbuo jiez sin naaic buatc naaiv nor, mbuo buatc siang nyei fai? Zingh mbuo baamh mienh buatc naaiv nor, buatc siang orqc, siang-qaqv, buatc hnoi siang orqc, miev naaiv nor ziouc siang, norqc lungh, mba'hnoi nyungc-nyungc mbuo buatc naaiv nor ziouc siang orqc. Ziouv rất là hnamv ziepc zuoqv, cho nên zanc-zanc yietc hnoi là maaih 24 norm ziangh hoc orqc. Yietc hnyangx maaih xuân hạ thu đông orqc. Yietc norm chu kỳ hnangv naaic, weic zuqc Ziouv naaic ninh ziepc zuoqv. Mbuo buatc nor, yietc hnoi 24 norm ziangh hoc naaic mbuo buatc nor, maaih yietc norm ndorm nziouv orqc. Yietc ndorm nziouv naaiv nor ziouc siang orqc. Ziouv ziepc zuoqv, Ziouv naaiv nor aengx zoux bun siang orqc. Aengx maaih mbuo baamh mienh naaiv nor, mbuo baamh mienh nor, Ging-Sou gorngv mbuo duqv zeix ei Tin-Hungh nyei hình ảnh orqc. Cho nên mbuo cần oix zuqc naaiv nor ziepc zuoqv orqc. Naaiv nor zuqc siang faaux. Yie buatc naaiv nor, buatc naaiv nor, mbuo baamh mienh haaix nor dingh njiec nor dorngx naaiv, mbuo se yietc luoqc hơi goiv yienc orqc. Mv ziepc zuoqv, đồng thời là naaiv nor zoux bun hungh hungh mv baac yie aengx, yie naaiv hiuv duqv maaih dauh doix yie nyei fai? Hiuv duqv doix yie, maaih dauh doix yie nyei fai? Mbuo nor ziouc oix siang nyei jauv orqc, mbuo thừa nhận hnangv laaic. Haaix dauh yiem naaiv oix siang-lui mbuo sung buoc orqc. Haaix dauh oix mbuo nyei nqorngv-biei siang orqc, haaix dauh oix mbuo duqv siang-biauv nor, zien orqc, mbuo dauh dauh oix duqv haaix nyungc yietc siang orqc. Thậm chí Ziouv Yesu nyei sai-gorx Baulo yaac gorngv mbuo, mv deix dân nor kungx oix naaiv nor muangx haaix nyungc siang hnangv. Hnangv naaic cho nên mbuo oix doqc VN Express hơn là doqc Ging-Sou orqc. Cho nên mbuo hnoi-hnoi oix naaiv nor mbuo doqc siang nyei jauv. Hnangv naaiv nor, se gorngv mbuo oix haaix nyungc siang nor, tất nhiên mbuo oix haaix nyungc siang nor ziouc longx orqc, weic zuqc Tin-Hungh se zeix daaih orqc. Camv nor ziangh hoc nor mbuo oix siang zoux bun mbuo naaiv nor, mbuo mv ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie gorngv yietc norm ví dụ, mv maaih haaix nor gauh ví dụ gauh kungx muangx norm ví dụ orqc. Thay vì mbuo zoux siang mbuo nyei hnamv, ngamv maaih caux mbuo nyei nqox caux auv nor, mbuo ganh oix zuqc zoux siang. Mbuo haiz youz nor mbuo ziouc mingh lorz baeqc dauh siang-auv siang-nqox orqc. Mbuo oix siang orqc. Mbuo oix zoux siang orqc. Zoux bun mbuo nor, naaiv nor, mbuo ngamv maaih nyei jauv orqc. Thậm chí mbuo mienh muoz-doic yiem I^saa^laa^en naaic, mbuo mangc lịch sử I^saa^laa^en, Yê^le^mi la'se yietc dauh tác giả. Ziouv guix Yê^le^mi gorngv yietc joux hnangv naaiv, Ziouv gorngv joux Yê^le^mi hnangv naaiv. Liuz ninh mbienv Yu^ndaa nyei doic. Meih mbuo ziouc mangc gaax, dorh wuov deix mienh daaih taux, mangc gaax buatc deix mienh hnangv naaic nyei fai? Maaih haaix nor nước thay đổi ninh mbuo nyei thần nyei fai? Mangc zuqc laaix mv zeiz thần không oc. Rồi mbuo nyei dân hnangv nor ziouc goiv yienc. Cho nên là Ziouv ngam nouz deix Yu^ndaa nyei mienh oc, tiuv nyungc mv tiuv, tiuv gaax haaix nyungc, tiuv liemh ninh mbuo nyei thần oc, laaix se mangc bieqc deix dân nor mv goiv yienc, mv baac ninh mbuo tiuv Ziouv Tin-Hungh zorqv haaix nyungc mv maaih giá trị oc. Naaiv nor mbuo buatc oc. Cho nên mbuo oix siang nor, mbuo oix zuqc oix siang taux mức naaiv nor, mv giữ duqv ziepc zuoqv oc, fai trung thủy oc. Gorngv yietc norm ví dụ, đôi khi mbuo oix zuqc goiv yienc, mbuo goiv yienc mbuo nyei seix zaangc, goiv yienc mbuo nyei gong, mv baac mbuo tiux bieqc diuh gong, tiux mi'aqv diuh gong. Yie gorngv mbuo tiux camv nyungc gong nor bình thường oc, mv dorngc zuiz. Cho nên mbuo mangc buatc oc, 4 hnyangx tiux tầm hietc nzunc gong nor hơi camv oc. Ninh ziouc gorngv haaix nyungc, gorngv bun mbuo nyei tính cách oc, goiv yienc mbuo nyei, thay vì mbuo goiv yienc mbuo nyei thái độ caux gong nor mbuo gux oix, mbuo oix gux haaix nyungc siang yiem ga'nyiec oc. Camv nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc nor mbuo zoux siang, laaix se goiv yienc mbuo nyei thái độ, chính mbuo oc. Mbuo mangc buatc oc, siang, oix siang nyei jauv laaix se naaiv nor, se trì trệ oc, mv ziouc goiv yienc oc, zoux bun ninh donc, mv ziouc zoux bun ninh siang, mbuo ziouc youx oc. Gorngv zien hnangv naaiv, deix tâm lý nyei mienh ninh mbuo gorngv, mbuo baamh mienh tạo vật thói quen oc. Hnangv nor mbuo naaiv nor, mbuo ziouc cứ giữ gan wuov nor lorqc thói quen oc. Se gorngv yietc norm khía cạnh mbuo gan naaiv, thưa mienh muoz-doic, tôn giáo laaix se yietc norm dorngx kiểu trì trệ nhất oc. Tinh thần tôn giáo naaic có thể zoux bun mbuo baamh mienh naaiv nor dingc liouh oc. Yie muangx haiz, yie doqc yietc norm gouv yiem yietc joux Ging-Sou gorngv, gorngv taux yietc norm jiu-baang nor, yietc norm jiu-baang laaix yiem truyền thống oc. Dauh fin-saeng naaic, dauh siang fin-saeng, ninh daaih taux ninh mangc buatc laaix, buatc norm jiu-baang laaix, norm piano laaix an norm dorngx hợp lý oc. Ninh gorngv ninh oix chuyển norm piano yiem buoz-zaaix cuotv buoz-mbiauz bung. Nor, quản ban chấp sự hội đồng trưởng lão ninh mbuo mv bun oc. An norm piano yiem mbuo truyền thống laaix aqv laic oc. Và zanc-zanc zuqc phản đối oc. Từ khung phản đối yiem từ norm dorngx jiex norm dorngx hnangv, mienh muoz-doic mbuo hiuv oc. Ninh tov Ziouv, nor ninh zoux naaiv norm hiuv nyei fai? Mienh muoz-doic fin-saeng, yietc ndorm nziouv chủ nhật laaix ninh gux nzikc diqv gaaih dorn oc. Ninh gux nzikc 1 cm hnangv. Yietc ndorm 1 cm laaix ninh mbuo mv maaih dauh buatc oc. Cuối cùng meih mbuo hiuv maiv? Và tầm hnyangx liuz norm piano laaix ninh six yiem mv bung guiex duqv bung buoz. Da'nqaang ninh mbuo mangc buatc ninh mbuo gorngv, Vei, naaiv nor buatc norm piano yiem mv bung guiex mv bung aqv. Ninh mbuo ziouc buatc duqv liuz ninh mbuo ziouc đồng ý jiex fin-saeng. Mienh muoz-doic buatc maiv? Mbuo baamh mienh nor đôi khi mbuo buatc hnangv nor, mv ziouc goiv yienc hnangv haaix nor. Yiem Ging-Sou Ziouv Yesu, ninh gorngv wuov deix Pha^li^si nyei mienh oc, maaih nzunc wuov deix Pha^li^si mienh daaih taux Ziouv, ninh gorngv, Weic haaix diuc yie mbuo kiêng nyanc, Yo^han yaac kiêng nyanc oc. Meih nyei môn đồ hnangv kiêng nyanc. Dauh Pha^li^si laaix ninh hnangv nor, ninh gorngv ninh nyei truyền thống laaix ninh mbuo kiêng nyanc tầm i hnoi. Ninh mbuo ganh tự hào oc, hnoi-hnoi ninh mbuo tov Ziouv naaic i buo nzunc. Ninh mbuo tự hào dongh ninh mbuo yietc gih, ninh mbuo nyei truyền thống laaix. Mienh muoz-doic hiuv maiv? Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, mv maaih haaix dauh maeqv deix lui-mbaaix mbiev bieqc siang-lui oc. Yaac mv maaih haaix dauh dox siang-diuv bieqc loz-diuv oc. Liuz siang-diuv nor, naaiv nor dox bieqc haaix? Dox bieqc siang. Mv maaih dauh hopv loz-diuv yaac gorngv loz-diuv gauh kuv oc. Mbuo baamh mienh nor maaih norm xu hướng naaiv nor, oix haaix nyungc, haaix nyungc loz oc, mv oix tiux siang oc, mv oix goiv yienc oc. Nor khi deix Pha^li^si mienh laaix ninh mbuo maaih norm truyền thống longx naaic, rất longx naaic. Cuối cùng naaiv nor, vì lu giữ nor truyền thống liuz lu mbuo naaiv nor, lu mbuo nhận cuotv Ziouv Yesu. Khi Ziouv Yesu daaih taux, naaiv yie daaih taux dorh nyungc siang bun meih mbuo. Siang nyei nor, siang lingc dorh daaih, cingx deix mienh Pha^li^si mienh laaix naaiv nor, lu mbuo zorqv Ziouv Yesu puotv cuotv orqc. Yie gorngv orqc, bất kỳ haaix norm mối quan hệ quan trọng ndongc haaix, bất kỳ haaix nyungc quan trọng yiem mbuo nyei seix zaangc, ninh đều cần mbuo zuqc đầu tư orqc, mbuo zuqc uix orqc, mbuo zuqc goux ninh, liuz mbuo phát triển deix jauv naaic. Và mbuo nyei mối quan hệ mbuo caux Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo nyei mối quan hệ laaix mbuo oix zuqc jangx laaix Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Naaiv nor, Ziouv laaix ninh zoux siang bun mbuo yietc hnoi orqc. Hnangv naaic, mbuo cần oix zuqc naaiv nor, oix zuqc jienv mingh ceng Ziouv orqc, mbuo oix zuqc zoux siang orqc. Nor mbuo baamh mienh nor, maaih xu hướng daaux nzuonx orqc, laaix se naaiv nor, mv ziouc, mv trung tín orqc. Ei jiex zei gorngv liuz mbuo baamh mienh aac, yie oix gorngv naaiv, mbuo baamh mienh nor maaih nor xu hướng naaiv nor, haaix nyungc cần goiv yienc nor mv goiv yienc. Haaix nyungc đang nyei mbuo nanv mbuo giữ jienv nor liuz mbuo naaiv nor, mbuo laaic zuqc puotv mingh. Liuz mbuo mv jienv mingh tov Ziouv orqc, mbuo mv cần, mbuo mv zoux siang. Yie tov mienh muoz-doic, yie sienx gorngv yie caux meih mbuo mienh muoz-doic mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo đều oix zuqc xây dựng nyei nor mối quan hệ mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo caux Ziouv Tin-Hungh naaic cực kỳ quan trọng yiem mbuo seix zaangc. Yiem mv nor mối quan hệ naaiv ninh ziouc cuotv duqv camv nor mối quan hệ cuotv ga'nyiec jangv orqc. Se gorngv mbuo oix zorqv mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc trung tín orqc. Ei jiex zei gorngv mbuo naaiv nor, mbuo oix zuqc zoux siang orqc. Và njien-youh naaiv, mbuo zuqc thành tín orqc. Mbuo zuqc zoux siang orqc. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv naaic có thể zoux bun mbuo, bun mbuo zoux bun hnangv, bun mbuo hnamv Ziouv orqc. Ziouv luôn luôn zoux bun mbuo hnangv naaic, bun mbuo luôn luôn hnamv Ziouv. Naaiv nor, đồng thời zoux bun mbuo siang yietc hnoi orqc, yietc hnoi hnoi mbuo caux Ziouv Tin-Hungh orqc. Mienh muoz-doic mbuo mangc buatc orqc, se gorngv Ziouv Yesu, khi Ziouv Yesu daaih taux nor, Ziouv zoux siang caux nyungc-nyungc orqc, liemh Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Gorngv taux Ziouv Yesu njaaux Ging-Sou nor, ninh mbuo buatc, ninh mbuo nhận xét naaiv, ninh mbuo gorngv naaiv, ninh mbuo buatc ninh, ninh mbuo njaaux sou naaiv nor, maaih Tin-Hungh nyei lingc orqc, mv zeiz hnangv wuov deix mienh njaaux zunh doz nyei mienh orqc. Ninh zoux siang nyungc-nyungc liemh waac orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nor, waac naaiv, Ziouv nyei Ging-Sou naaiv, ninh maaih khả năng zoux bun mbuo siang mbuo caux Ziouv Tin-Hungh orqc, zoux bun mbuo hnamv Ziouv orqc. Yiem Thi Thiên, yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv, Ziouv nyei waac zoux bun yie nangh daaih. Ziouv nyei waac naaic zoux bun mbuo nangh daaih. Hnangv naaiv, ninh kungx zoux bun mbuo siang. Haaix zanc mbuo zorqv Ziouv nyei waac zoux bun mbuo nyei hnyouv siang orqc. Yie oix gorngv, mbuo dauh dauh mienh hiuv orqc, Ging-Sou ninh cực kỳ cần yiem mbuo seix zaangc nor, mbuo naaiv nor, mbuo zoux benx yietc nor thói quen orqc. Ih hnoi naaiv doqc nduqc i buo biei chương, doqc i biei chương yiem Cựu Ước, Tân Ước, yiem Singx Nzung Sou ni. Naaiv nor, mbuo doqc bun ninh doqc eix eix leiz hnangv orqc. Yie mv gorngv doqc yietc gaengh maaih hệ thống là mv quan trọng. Yie mv gorngv gorngv doqc ziangh buonv Ging-Sou mv quan trọng, ninh rất là quan trọng orqc. Doqc ziangh buonv naaic ninh zoux bun mbuo mangc bieqc tổng quan yietc buonv Ging-Sou orqc. Nor yie hy vọng meih mbuo mienh muoz-doic nor mbuo doqc Ging-Sou nor mv zeiz kungx doqc bun ninh eix eix leiz hnangv. Mv maaih diuh joux Ging-Sou gorngv meih mbuo oix duqv njoux nor meih mbuo oix yietc hnoi zuqc doqc biei norm nzaangc fai doqc biei chương orqc, ceix nyei mienh muoz-doic. Nhưng Ging-Sou maaih dorngx gorngv mbuo mv zeiz kungx ziangh weic nyanc hopv nyei jauv hnangv, weic Tin-Hungh nyei waac gorngv orqc. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac uix mbuo nyei lingh wuonh orqc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem wuov deix mienh dongh maaih deix mienh jienh doqc Ging-Sou nor mv maaih haaix dauh doqc duqv ndongc Pha^li^si nyei mienh orqc. Ninh mbuo nghiên cứu yiem gorn taux dueiv orqc. Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo naaiv nor, meih mbuo mangc gaax Ging-Sou. Meih mbuo mangc gaax, meih mbuo gorngv mangc yiem Ging-Sou se zoux bun meih mbuo duqv njoux nyei fai? Mv zeiz orqc. Ging-Sou se gorngv taux yie orqc. Ging-Sou laaix se yietc norm công cụ bun mbuo maaih mối quan hệ mbuo caux Ziouv Tin-Hungh orqc, zoux bun mbuo hnamv Ziouv, hương bun mbuo hnamv taux Ziouv Tin-Hungh khi mbuo doqc Ging-Sou. Mienh muoz-doic jangx, maaih nzunc Ziouv Yesu mingh jauv caux i dauh mienh, geux wuov dauh Emau orqc. Ninh zoux haaix nyungc caux ninh mbuo wuov norm ziouc ninh mbuo nyei sienx fim naaiv nor ngamv njiec aiv orqc, rất là nzauh, buatc Ziouv Yesu naaiv nor zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh zoux haaix nyungc bun ninh mbuo? Ging-Sou gorngv ninh zorqv haaix joux waac yiem Mose, yiem Singx Nzung Sou, yiem camv joux Ging-Sou cắt nghĩa orqc, zorqv wuov deix waac gorngv taux ninh yiem Ging-Sou orqc. Và i dauh mienh hiuv naaiv cingx Ziouv nyei aqv. Ninh mbuo gorngv naaiv, lúc Ziouv Yesu cắt nghĩa bun ninh mbuo, mbuo nyei hnyouv naaiv haaix nor, nzunc naaiv haaix nor mbuo nyei hnyouv haiz longx haic nyei fai? Naaiv mv deix waac naaiv, Ging-Sou naaiv zoux bun mbuo nyei sienx fim naaiv haaix nor caux Ziouv Tin-Hungh duqv siang-maengc orqc. Nor siang naaic naaiv nor, zoux mv zeiz mbuo kungx doqc Ging-Sou doqc eix leiz orqc. Mbuo zuqc doqc, Ziouv aac, mbuo zuqc gorngv caux Ziouv, Ziouv aac, yie ziangh weic Ziouv nyei Ging-Sou, yie zorqv Ziouv nyei waac an yiem nyei hnyouv. Tov Ziouv koi nqoi nyei hnyouv gaengh. Maaih Singx Nzung Sou gorngv tov Ziouv oix zuqc tov Ziouv bun yie buatc, bun yie buatc Tin-Hungh nyei lingc yiem Ging-Sou. Yie gorngv zien maaih norm hnoi, yie haaix zanc maaih norm hnoi yie haiz nzauh maiv noic. Khi doqc Ging-Sou nor, zien nor, wuov norm ziouc mbuo doqc Ging-Sou duqv Ziouv zoux bun mbuo, duqv bun mbuo zoux bun mbuo siang nor, bun mbuo haiz njien-youh nor, ov, gengh buatc longx aqv. Tự nhiên nor mbuo haiz dorh maaih qaqv nor, mbuo ziangh, mbuo tiếp tục zoux gong, zoux haaix nyungc mbuo ganh oix zuqc zoux. Aamen. Mbuo oix zuqc siang orqc. Liemh mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh, caux Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv. Zoux Ziouv daaih taux, Ziouv yaac zoux siang. Mbuo zoux siang bun mbuo tov Ziouv nyei jauv. Gorngv taux tov Ziouv nyei jauv, mv maaih haaix dauh jiex duqv Pha^li^si nyei mienh orqc. Tov Ziouv ziex nzunc, Yiutai mienh aac, yietc hnoi, yietc tuần aac, luv gieng nyanc i hnoi orqc. Khi Ziouv Yesu daaih taux, Ziouv Yesu gorngv haaix? Ziouv Yesu khen ninh mbuo nyei fai? Ziouv Yesu mv ceng ninh mbuo orqc. Yie mangc buatc mv cẩn thận nor, nyei seix zaangc tov Ziouv nor, maaih norm ziangh hoc nor yie aengx zuqc mv jienv orqc. Đặc biệt wuov deix maaih nqox maaih auv nor, maaih ziangh hoc nor mbuo hnangv nor, jiex doix wuom doz njiec nor, mv maaih nyungc siang. Mv cẩn thận mbuo nyei seix zaangc tov Ziouv nor, ziouc mv maaih nyungc siang orqc. Tất nhiên, mbuo vẫn cứ giữ jienv tov Ziouv, vẫn cao hơn là mv tov Ziouv orqc. Nor mbuo tov Ziouv nor siang, mbuo doqc, Ziouv Yesu yaac daaih njaaux mbuo yietc diuh orqc. Ziouv Yesu njaaux taux tov Ziouv yiem Matv^taai Sou 6 zaang, maaih nduqc joux ninh gorngv orqc. Ninh gorngv naaiv nor, se gorngv mbuo để ý norm bí quyết nor, buatc mbuo nyei seix zaangc naaiv nor duqv heng orqc, duqv siang yiem Tin-Hungh orqc. Da'yietv Ziouv gorngv, kiêng nyanc tov Ziouv. Maiv dungx zoux dorh beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Tov Ziouv bun mienh mangc hnangv orqc. Weic zuqc Pha^li^si mienh bieqc njaaux naaic bieqc đền thờ, bieqc tov Ziouv orqc, weic zuqc Ziouv hinc yiem naaic. Ziouv Yesu gorngv hnangv nor, mv dungx zoux dorh deix mienh zoux beih zaqc hnyouv njuotv. Tov Ziouv bun mienh buatc. Khi mbuo tov Ziouv hnangv nor, mbuo zuqc guon jienv gaengh mbuo tov Ziouv caux mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mv zeiz gorngv tov Ziouv gapv yietc zungv nor mv quan trọng nor. Tov Ziouv naaic, nhưng tov Ziouv, mbuo tov Ziouv yaac longx. Maaih camv mienh yaac longx, mbuo ganh tov Ziouv yaac longx. Mbuo tov Ziouv riêng caux zungv naaic, ninh yaac bổ sung bun orqc. Mv maaih haaix nyungc gorngv loại nyungc, ninh ziouc doix i nor, gaengh meih mbai nor, bun mbuo nyei seix zaangc tov Ziouv naaic ganh oix zuqc naaiv nor. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo tov Ziouv, mbuo nitv Ziouv orqc, bun ninh cân đối orqc. Yiem nduqc laanh mienh caux Ziouv Tin-Hungh lorz, Tin-Hungh laaix se mbuo nyei Die, mienh muoz-doic. Norm dorngx naaic mbuo oix zuqc tov Ziouv. Naaiv nor, mbuo daaih taux caux Ziouv laaix gengh njien-youh orqc. Weic zuqc ninh naaiv nor, ninh se mbuo nyei Die. Ninh muangx mbuo nyei waac, ninh muangx mbuo orqc. Ninh muangx mbuo. Ziouv gorngv naaiv nor, khi meih mbuo tov Ziouv nor, naaiv ziouc, yie ziouc haiz tengx duqv nyei seix zaangc rất camv orqc. Ziouv gorngv, meih mbuo mv gunv hnamv kungx ei hnangv ga'nyiec nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnamv gorngv camv naaiv nor, duqv muangx waac. Mienh muoz-doic, camv nzunc naaiv yie gorngv oix zuqc gorngv camv nor ziouc duqv muangx waac. Maaih joux Ging-Sou gorngv oix zuqc gorngv laaix tov Ziouv mv dingh oix liouh nyei daux gaux orqc. Yiem Matv^taai Sou ninh gorngv, yietc hnoi ninh tov Ziouv 3 tiếng orqc. Haaix zanc ninh seix zaangc lorz ninh maaih buangh zuqc kouv nor ninh tov Ziouv 5 tiếng yietc hnoi orqc. Mv hiuv duqv zoux naaiv haaix nor ndongc duqv Martin Luther orqc. Mienh muoz-doic, oix zuqc tov Ziouv ei meih mbuo nyei eix orqc. Aamen. Yie oix gorngv hnangv naaiv. Yie oix gorngv, maaih haaix dauh, haaix dauh biauv maaih camv dauh gu'nguaaz orqc. Yietc dauh gu'nguaaz naaic ninh ka'lengc orqc. Maaih dauh ninh gorngv camv, maaih dauh ninh gorngv zoqc. Mienh muoz-doic đồng ý hnangv naaic nyei fai? Maaih dauh nor, mingh doqc sou nor, ninh cingx duqv baengh orn. Nzuonx taux biauv nor naaiv nor, bình yên cuotv haaix mi'aqv orqc, baengh orn cuotv haaix mi'aqv orqc. Nhưng maaih njiec dauh biangh nqaiv laaix gorngv camv naaic ninh. Liuz mbuo buatc nor, gorngv zoqc fai gorngv camv naaic, die oix haaix dauh? Geu wuov dauh gorngv zoqc caux wuov dauh gorngv camv. Aamen, mienh muoz-doic. Cho nên mbuo naaic mbuo ziouc hnangv naaic. Yie hiuv maaih deix mienh muoz-doic nor, zorqv bật công tắc, Ziouv Zaangc Diex, Tin-Dorngh Diex, gux gorngv lu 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 lu, bật công tắc jiex liuz, Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv. Maaih deix mienh hnangv naaic, maiv zeiz nor nor, mbuo nyei biauv nor mv maaih dauh klo orqc, zoux dorn mv maaih mienh nor. Ziouc daaih maaih deix mienh hnangv naaic, maaih deix mienh naaiv nor, mv zeiz haaix zanc yaac gorngv hnangv naaic. Liuz mbuo gorngv maanc maanc, liuz mv klo ndiev aqc yiem nor dorngx, maanc maanc nyei, bật yie bài nhạc, liuz zorqv hnyouv faaux Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ganh i nyungc orqc. Aamen. Cho nên yiem yietc norm dorngx, yiem mbuox nyei dorngx fai, mienh muoz-doic laaix, mbuo gorngv klo nor yie ziouc gorngv klo orqc. Se gorngv yie yiem nyei dorngx caux Ziouv Tin-Hungh nor yie gorngv, Ziouv aac, yie naaiv, yie Nguyễn Đình Hưng naaiv, yie gorngv, yie gorngv hơi camv. Zeiz nyei. Yie oix gorngv nyungc, mbuo oix zuqc naaiv nor, mbuo zoux mbuo nyei siang caux mbuo nyei, mbuo tov Ziouv caux Ziouv Tin-Hungh yietc hnoi orqc. Naaiv se zoux bun mbuo hnyouv heng njiec orqc. Mbuo nyei die hiuv meih mbuo ganh haaix nyungc. Trước khi meih mbuo tov yie orqc, nor yiem seix zaangc mbuo tov Ziouv nor, yie hiuv maaih deix ziangh hoc mbuo tov Ziouv ei danh sách, ganh oix zuqc fiev cuotv deix nhu cầu daaih tov Ziouv. Mv baac thực sự naaiv nor zoux bun mbuo nyei hnyouv heng njiec orqc. Mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei die hiuv mbuo ganh orqc, trước khi mbuo tov ninh orqc. Aamen. Ziouv hiuv ndaangc orqc. Tov Ziouv zoux bun mbuo nyei hnyouv siang orqc, mbuo nyei yiem mbuo seix zaangc orqc. Tov Ziouv yietc phần cực kỳ là quan trọng orqc, là se mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh orqc. Mienh muoz-doic, buatc mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv baaux nzung ceng Ziouv camv maiv? Rất là kỳ diệu orqc. Cho nên hẳn là ceng Ziouv naaic cực kỳ là quan trọng, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei orqc. Singx Nzung Sou gorngv naaiv, mv zeiz kungx Singx Nzung hnangv, oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, siang-nzung orqc. Oix zuqc zoux bun ninh maaih tác dụng cực kỳ kỳ diệu. Ninh zoux bun mbuo hnyouv siang, mbuo nyei linh hồn siang. Âm nhạc laaix, maaih dauh gorngv, mbuo nyei tâm hồn nyei ngôn ngữ orqc, ninh zoux bun mbuo, mbuo nyei tâm hồn là siang orqc. Martin Luther ninh gorngv njiec joux naaiv, camv nor ziangh hoc yie gorngv yie haiz kouv orqc. Yie zekv njiec joux yiem Martin Luther orqc. Yie nyei hnyouv hniev orqc. Yie duqv siang weic âm nhạc, dongh yie nzauh kouv nyei ziangh hoc. Da'ong laaix ninh sáng tác rất là camv diuh nzung orqc. Nor maaih deix nor ninh zoux bun mbuo hnangv nor, mbuo nyei hnyouv siang caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc baaux diuh nzung, siang-nzung bun Ziouv. Naaiv hnangv naaiv naaic, mbuo baamh mienh ninh maaih thói quen, ninh cứ quên. Mbuo tov Ziouv, mbuo ceng Ziouv naaic, maaih ziangh hoc yaac benx loz orqc. Nên maaih nzunc nor, Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, meih mbuo naaiv nor, meih mbuo nyei za'baengx gux ceng yie, meih mbuo nyei hnyouv naaiv nor, leih go yie haic. Matt Redman, maaih deix mienh hiuv daaih ong nyei mbuox, là se yietc dauh ca sĩ, là đồng thời yaac nhạc sĩ sáng tác camv diuh nzung baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yietc bài hát dịch xuất tiếng Việt nor duqv i giải Grammy orqc. Là se wuov bài nzung Ngàn lời, chỉ zeiz gorngv Ngàn lời chúc tán orqc. Chắc meih mbuo mienh-doic dauh dauh hiuv diuh nzung orqc. Daaih ong aengx maaih camv, camv bài nzung orqc, rất khủng muangx. Và yie doqc yietc norm gouv gorngv taux daaih ong. Khi daaih ong naaic ninh ngam phụ trách ca đoàn yiem yietc norm jiu-baang yiem Anh Quốc orqc, yiem nước Anh orqc. Daaih ong nyei ca đoàn naaic góp phần hnangv nor, gorngv chung là zoux benx yietc norm phong trào ceng Ziouv Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc bieqc khoảng tầm năm 1990. Mục sư fin-saeng geu daaih ong là buatc ninh yiem ninh jiu-baang laaix, ih zanc hnangv nor, khi tov Ziouv nor, ceng Ziouv nor, buatc buatc mv njien-youh orqc. Jack Ma ninh gorngv, wuov norm hnoi fin-saeng ninh zoux quyết định zoux yietc norm, ninh quyết định, ninh gorngv mbuox toàn bộ hội jiu-baang orqc, ih hnoi mv maaih âm thanh haaix nyungc, mv maaih zongx, mv maaih ndaanc, mv maaih haaix nyungc. Mangc gaax hatv duqv nyei fai, baaux duqv nzung nyei ceng Ziouv nyei fai. Ninh mbuo dingh orqc, ninh mbuo rút điện liuz, ninh mbuo zorqv dingh âm thanh dingh liuz. Jack Ma gorngv, nó cảm giác là mv maaih haaix zanc yaac hnangv naaic, mv maaih haaix zanc hnangv naaic. Tầm ziex phút, yiem liemh hội chúng, liemh jiu-baang gu'nyuoz laaix mv maaih dauh klo. Liuz, khi ninh mbuo baaux nzung, mv maaih ndaanc, mv maaih loa, kungx baaux nzung hnangv naaic hnangv. Tất nhiên, laaix mv zeiz hnangv naaic. Thời gian nangv nor ziouc maaih nyungc-nyungc maaih. Nhưng mv deix, naaiv ninh mv zeiz gorngv waaic orqc. Nó trải nghiệm naaic, Bác Ma ninh gorngv định hình duqv mbuo, kiểu yietc laanh mienh ceng Ziouv yiem. Nó kinh nghiệm laaix zoux bun ninh fiev yietc diuh nzung rất là nổi tiếng yiem tiếng Anh, tiếng Việt mv hiuv dịch cuotv haaix nor orqc. Bài nzung naaic mv gaengh zeiz nổi tiếng ndongc haaix. Zeiz gorngv trọng tâm của sự thờ phượng orqc. Yiem diuh nzung naaic ninh gorngv hnangv naaiv, âm nhạc jiex mingh, nyungc-nyungc zorqv mingh liuz, đơn giản chỉ yie kungx tov yietc nyungc, oix haaix nyungc maaih giá trị yiem Ziouv nyei hnyouv, njien-youh. Yie zorqv camv nyungc daaih bun Ziouv gauh camv ceng Ziouv nyei jauv. Ceng Ziouv nyei jauv laaix mv zeiz nyungc-nyungc Ziouv ganh. Ziouv lorz haaix nyungc gauh ndo, guiex nyungc-nyungc bieqc yiem ndo yiem mbuo nyei hnyouv hnangv naaic. Mbuo daaux nzuonx yiem mbuo nyei mba'nziu ceng Ziouv, faaux Ziouv ninh, Yesu aac, nyungc-nyungc se faaux meih. Aamen. Oix zuqc siang, oix zuqc ceng Ziouv caux tov Ziouv oc. Haa^le^lu^yaa. Và đặc biệt hnangv naaiv, mienh muoz-doic có thể muangx ca nhạc, có thể muangx ceng Ziouv, haiz duqv njien-youh baengh orn. Nhưng maaih dauh mienh zoux bun meih mbuo duqv haiz benx siang laaix haaix dauh se chính mbuo mienh muoz-doic. Mbuo daaux guon gaengh bieqc mbuo baaux nzung ceng Ziouv, mv zeiz kungx nhạc phách ganh ba'ziex quan trọng oc. Zeiz nyei mienh muoz-doic, baaux nzung bun Ziouv muangx, njien-youh yiem m'diuh siang nzung yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Và yietc diuh jauv mienh muoz-doic có thể borng mbuo nyei seix zaangc bun mbuo duqv zoux benx siang oc laaix se mbuo nyei sienx fim ziouc duqv siang oc. Daaih taux caux wuov deix mienh maaih, wuov deix mienh maaih sienx fim oc. Aamen. Daaih taux wuov deix mienh maaih sienx fim oc. Yiem Phi^lê^môn gorngv taux dauh ong, laaix se dauh ong laaix, weic zuqc meih hnamv Ziouv, hnamv mienh muoz-doic sienx Ziouv nyei mienh, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv laangh oc. Cho nên gorngv taux mienh, maaih yietc buonv sou, maaih deix fin-saeng zunh doz jiex laaic mbuo muangx naaiv nor, mbuo duqv siang, mbuo nyei sienx fim duqv siang faaux oc. Tất nhiên yie sienx gorngv Ziouv yaac heuc mbuo dauh dauh oix zuqc zoux siang yiem mbuo nyei sienx fim, zoux bun baeqc dauh nyei sienx fim siang faaux. Đặc biệt một điều rất quan trọng, bun mbuo sienx fim benx siang oc, laaix se oix zuqc gorngv taux, gorngv Ziouv bun wuov deix dongh ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Aamen. Là thực sự là zoux bun mbuo nyei sienx fim là duqv siang oc. Đảng đợt dịch yie mbuo tổ chức Alpha Online oc. Yie rất oix mv buoic, weic zuqc mienh muoz-doic hiuv naaiv nor yie oix mv buoic maiv. Gui yie buoic laaix naaiv nor yie buatc yie duqv siang faaux, yie buatc yie naaiv nor yie duqv njien-youh. Yiem Ging-Sou yaac gorngv taux khi Yesu nyei sai-gorx heuc ninh mbuo mingh zunh doz nzuonx nor, ninh mbuo duqv njien-youh oc. Zingh Yesu wuov norm ziangh hoc, Yesu yaac gorngv, Ging-Sou gorngv, zingh Yesu hnyouv yaac njien-youh oc. Hnangv naaic, mingh taux wuov deix dongh siang-mienh, wuov deix mienh mbuo gorngv Yesu bun ninh mbuo naaiv nor, liuz zoux bun mbuo nyei sienx fim yaac duqv siang oc. Aengx gorngv nzunc oc, Ziouv Tin-Hungh laaix se naaiv nor, ninh naaiv nor, ninh mv dongz oc, weic zuqc ninh naaiv nor ninh se benx siang oc. Hnangv naaic, yiem laaic mbuo baamh mienh nor maaih xu hướng naaiv nor, kungx oix mv hnamv Ziouv oc, oix zuqc hơi guangc Ziouv. Cho nên Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv naaic, về bản chất naaic Tin-Hungh laaic zoux bun mbuo siang. Cho nên Tin-Hungh laaic se ngaan zoux ninh nyei gong, borng mbuo, borng mbuo ziepc zuoqv orqc, borng mbuo ziepc zuoqv mangc faaux Tin-Hungh, zoux bun mbuo siang, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh orqc, zoux bun mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh ih ndorm nziouv laaic ziouc siang orqc. Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv laaic hlo haic. Zien yie kungx jangx gorngv mbuox meih mbuo, mienh muoz-doic, yiem nor bối cảnh joux Ging-Sou laaic, yiem Ca Thương orqc. Ca Thương laaic se yietc bài ca naaiv nor nyiemv orqc. Biaa bài thơ orqc. Biaa bài thơ laaic naaiv nor, biaa buonv nyiemv orqc. Jiex doix gorngv nyiemv doix ndau mingh jiex daic hinc orqc. Ninh bối cảnh naaiv nor, Yê-lê-mi fiev laaic biaa bài thơ laaic nyiemv naaic. Yiem haaix nor bối cảnh laaic se tầm khoảng 40 hnyangx, guix tầm 40 hnyangx ninh zoux Tin-Hungh nyei tiên tri orqc. Heuc yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh daaux nzuonx ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Ziepc zuoqv zoux siang caux Ziouv Tin-Hungh zoux hnyouv hnamv duqv 40 lengh hnyangx Tin-Hungh heuc ninh. Ninh heuc 40 hnyangx orqc, mv duqv ndiev dauh ei orqc. Hungh yaac mv đáp ứng orqc, dân yaac mv đáp ứng. Cuối cùng naaiv nor, Yê-lê-mi gorngv ndaangc liuz ninh ziouc duqv ứng nghiệm cuotv. Yu^ndaa naaiv nor, ninh nyei đất nước laaic ziouc zuqc waaic, zuqc bại orqc. Thậm chí là đền thờ yiem Ye^lu^saa^lem naaiv nor zuqc mborqv bại orqc. Thật là hoang tàn orqc. Ei jiex zei gorngv, cho nên Yê-lê-mi cingx daaih fiev Ca Thương orqc, biaa bài nyiemv naaic, biaa bài thơ nyiemv naaic. Yiem da'yietv chương 1 laaic se bài 1 orqc, gorngv taux nyungc, mô tả gorngv taux waaic, dongh yiem Ye^lu^saa^lem naaic zuqc waaic liuz orqc, nó thành là ninh huv liuz. Yietc norm dorngx laaic heuc naaiv nor ndaangc wuov se heuc doix, jiex zei gorngv công chúa ih zanc se doix bà góa orqc, waaic liuz orqc, ziangh nó thành là waaic liuz orqc, doqc liuz orqc, nyiemv orqc. Da'nyeic nor chương nor gorngv taux lý do weic haaix diuc ninh mbuo zuqc hnangv naaic. Đặc biệt gorngv taux nor, meih mbuo zuqc hnangv naaic weic zuqc meih mbuo dorngc zuiz, baamz zuiz yiem meih mbuo nyei dorngx. Chương 4 hnangv nor, gorngv taux waaic nyei jauv yiem norm ziangh hoc naaiv hnangv nor, caux fih ndaangc ninh mbuo njien-youh nyei liuz, biaa chương 5 hnangv nor, tov Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh orqc, phục hồi ninh mbuo orqc, yiem ziangh buonv sou Ca Thương naaic hnangv nor nzauh orqc. Mbuo buatc chương 3, đặc biệt là hnangv nor, 23, wuov yaac jangx mbuo doqc orqc, Yê-lê-mi jangx taux Tin-Hungh nyei hnamv, jangx taux Tin-Hungh zoux nyei jauv, ninh da'ong nyei hnyouv ninh hnangv nor duqv haiz njien-youh. Da'ong gorngv hnangv nor, fuqv bun haaix dauh duqv Ziouv kỷ luật, fuqv bun haaix dauh dongh haaix zanc ninh mbuo faix laaic Ziouv zoux hnangv naaic weic zuqc ninh mbuo hnangv nor, weic zuqc ninh ziepc zuoqv yietc ndorm nziouv hnangv nor, zoux bun mbuo siang orqc. Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv laaic hlo haic, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv hnamv Ziouv, mbuo mv ziepc zuoqv hnamv Ziouv nor, Ziouv chắc chắn zorc mbuo, zoux bun mbuo hnangv nor, mbuo zuqc hnamv Ziouv, mbuo ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv đầu tư zoux bun mbuo nyei hnyouv siang caux Ziouv Tin-Hungh nor, chắc chắn Ziouv zoux bun mbuo nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo siang. Bản chất Tin-Hungh naaic, ninh zoux bun mbuo siang. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Và tất nhiên, mbuo càng muangx nor càng longx. Se gorngv Ziouv nyei liệu pháp laaic ziouc gauh henv orqc. Se gorngv trường hợp doix Yê-lê-mi geux Yu^ndaa wuov norm ziangh hoc, yietc norm Ziouv phải longc qaqv zunc ninh mbuo hnangv nor, mborqv bại norm đền thờ, zoux bun hnangv nor, zoux bun siang ninh mbuo nyei hnamv caux, ninh mbuo nyei hnamv caux Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc longc qaqv. Tov Ziouv borng mbuo. Ziouv zoux bun nyei hnyouv siang bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, zoux siang bun mbuo, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh mbuo nyei hnyouv. Njaaux yie hnamv Ziouv. Tov Ziouv borng yie, yie caux Ziouv Tin-Hungh mv zuqc dingh liouh, bun yie siang, bun yie siang yie caux Ziouv Tin-Hungh. Thomas, gorngv nor gouv, yie gorngv nor gouv cuối cùng, Thomas. Yie jangx mv dorngc nor, Thomas Edison, dauh ong naaic ninh se yiem nước Anh oc. Yietc dauh yiem Mỹ oc. Dauh ong naaic ninh tov cuotv yiem yietc norm gia đình rất giàu. Tác giả, dauh ong naaic ninh zoux camv, Ninh sang daaih camv baac ninh cuotv seix yiem yietc huov biauv jomc orqc, ninh sức khỏe mv longx, ninh kungx doqc liuz tiểu học hnangv. Liuz jiex guiex duqv tầm khoảng 27 hnyangx, ninh sienx Ziouv Yesu. Ninh oix zoux fin-saeng orqc. Ninh oix orqc. Mienh muoz-doic hiuv naaiv nor, ninh duqv 37 hnyangx nor, ninh nyei ước mơ là duqv thành orqc, ninh benx yietc dauh fin-saeng, longc auv yiem la'hnyangx laic. Liuz taux cuối năm naaiv nor, ninh nyei sức khỏe iou orqc, ninh mv zoux duqv, tiếp tục zoux duqv fin-saeng. Và cuối cùng naaiv nor, ninh ziouc mv zoux mục sư, ninh thôi orqc, ninh mingh mải bảo hiểm, vẫn phải lorz nyanc, nyanc nyei jauv yiem baamh gen orqc. Naaiv nor mbuo buatc, mbuo kungx hnamv gorngv yietc norm seix zaangc hnangv laaic hnangv. Naaiv nor, mv hiuv duqv ninh nyei hnamv naaic ei Tin-Hungh, caux Tin-Hungh hnangv nor. Đặc biệt ninh mải bảo hiểm hnangv laaic, zieqc duqv 90 lengh hnyangx ninh vẫn si daic. Ninh mv henv mv baac ninh vẫn lauh ninh si daic. Ziex zuqc hnyangx laaic, ninh vẫn giữ duqv ninh nyei hnyouv siang caux Ziouv Tin-Hungh. Ninh vẫn buatc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bieqc nor gaengh chắc chắn mbuo hnangv nor, mbuo zuqc heuc naaiv nor camv orqc. Maaih deix mienh gorngv ziouc nouz Ziouv, ziouc guangc Ziouv orqc, yie oix zoux fin-saeng orqc. Zeiz nyei? Mv zeiz hnangv naaic. Ninh vẫn tiếp tục hnangv nor ceng Ziouv Tin-Hungh, vẫn buatc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv liouh bun ninh yiem seix zaangc bình thường. Weic haaix diuc yie hiuv naaiv? Weic zuqc ninh sáng tác duqv 1020 diuh bài thơ ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz kungx, mv zeiz, mv tươi mới nor ninh zoux duqv lingc jauv. Mienh muoz-doic hiuv nyungc fai? Yietc bài thơ rất là nổi tiếng orqc. Liuz da'nqaang liuz wuov phổ nhạc cuotv, mienh muoz-doic hiuv haaix bài nyei fai? Thánh Chúa orqc. Ei jiex zei nyei waac gorngv Thánh Chúa thành tín orqc. Biết bao orqc. Thi thoảng mbuo baaux nzung ceng orqc. Yê-hô-va, sự thành tín Chúa lớn biết bao. Ei jiex zei gorngv naaic, không bóng biến thiên, muôn đời Ngài làm sao? Luôn vững chãi. Jiex doix mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ca đoàn yietc hiuv diuh nzung orqc. Naaiv yie doqc diqv gaax dorn orqc. Yie doqc jiex zei nyei waac. Yê-hô-va, sự thành tín Chúa rất lớn thay. Muôn đời Ngài luôn vững chãi. Ngài không thay đổi, đức yêu thương vô cùng rộng dài. Thật xưa đã có, hôm nay, mai sau còn hoài. Thu đông xuân qua, hạ lại đến. Răng bủa trên không tinh, nhật nguyệt luân chuyển mãi. Toàn thiên nhiên giới chứng minh luôn thiên đại vạn đại về thành tín lớn, khoan nhân yêu thương trong Ngài. Ei jiex zei nyei orqc, mbuo muangx ei jiex zei nyei. Ngày thêm tươi mới, lòng tôi cảm thấy ơn rao. Nyei waac kungx muangx nor yie baaux bun meih mbuo muangx luôn. Chúa ban cho dư dật dường nào, lòng thành tín Chúa trên tôi rộng lớn làm sao. Làm sao? Aamen. Mienh muoz-doic, haaix nyungc siang nor mv zeiz kungx nhất thiết gorngv tiux gong fai tiux mbuo nyei seix zaangc orqc, tiux yiem mbuo nyei thái độ mbuo caux Ziouv, mbuo caux Ziouv orqc. Tov mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih souv jiez sin orqc. Haa^le^lu^yaa. Mbuo lomh nzoih tov Ziouv caux Ziouv gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, tin-dorngh Diex, meih se yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Tin-Hungh aac, meih hnamv haic yie mbuo. Wuov norm ziangh hoc yie buatc lungh siang caux ndau siang. Tin-Hungh zueiz jienv gu'nguaaic, zueiz jienv gorngv yie zoux nyungc-nyungc siang yiem naaiv lungh ndiev. Wuov norm ziangh hoc fin-mienh nuqv bun yie gorngv wuom nzang nyei pha lê orqc. Aengx wuom ziangh maengc ziangh, mbuo hiuv orqc. Wuom naaic hnangv haaix zanc yaac siang orqc. Zanc-zanc siang. Wuom naaic jiex yiem yietc norm thành phố, zoux bun miev cuotv biouv. Mbuo nyei Ziouv laaix se yietc dauh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, zanc-zanc yietc zoux bun mbuo siang faaux. Haa^le^lu^yaa. Mv thời gian jiex, butv wuom jiex, butv wuom Covid jiex, camv mienh hiuv duqv gorngv butv wuom laaix jiex doix zoux bun mbuo nyei deic-bung siang faaux nor, mbuo hiuv nor, máy tính waaic nor, mbuo oix zuqc khởi động reset lại orqc. Doanh nghiệp zoux nyanc baaic jaa nor, oix zuqc tuyên bố phá sản zoux bun ninh siang faaux. Siang faaux. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Maaih camv mienh sienx gorngv buv wuon Covid-19 naaic nhắc nhở bun mbuo baamh mienh zoux bun mbuo siang faaux mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo mienh caux mienh, đặc biệt là mbuo nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv faaux taux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc sung buoz faaux Ziouv norm ziangh hoc mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh ziepc zuoqv zoux bun mbuo siang, tov borng mbuo, bun mbuo ziepc zuoqv faaux Tin-Hungh, zoux bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc yaac ziepc zuoqv yaac siang faaux. Yaac se zaangc doqc Ging-Sou, yaac se zaangc tov Ziouv siang orqc. Haa^le^lu^yaa. Yietc norm ziepc zuoqv taux Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Ziouv Tin-dorngh Diex, meih hnamv meih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie maaih ziex joux waac tov Ziouv caux meih mbuo jiu-baang mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih zorqv buoz an njiec. Mv norm ziangh hoc se gorngv mbuo yiem naaiv maaih haaix dauh, mbuo lomh nzoih nqipv jienv zingh oc. Mbuo lomh nzoih daaux nzuonx thời gian jiex mbuo buatc mbuo mv trung tín caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Ziouv nor, mbuo mv liouh mbuo nyei waac, mbuo mv ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh nor, yiem mbuo nyei seix zaangc, mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Tov Ziouv bun qaqv mbuo, bun mbuo maaih ziepc zuoqv taux Ziouv Tin, lorz Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Tov Ziouv guangc zuiz bun dongh yie mbuo mv lorz Ziouv Tin-Hungh wuov deix. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh aac, meih se ziepc zuoqv nyei. Tov bun yie mbuo ziepc zuoqv lorz Ziouv Tin-Hungh. Tov bun yie mbuo ziepc zuoqv lorz Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Da'nyeic wuov diuh tov Ziouv, yie oix tov Ziouv. Se gorngv meih mbuo yiem naaiv mienh muoz-doic maaih haaix dauh, mbuo nyei seix zaangc mbuo mv nitv Ziouv, leih go Ziouv nor, mbuo vẫn zoux, mbuo vẫn tov Ziouv, mbuo vẫn doqc Ging-Sou nor, mbuo vẫn mingh ceng Ziouv, mv baac maaih haaix nyungc leih go Ziouv, mbuo nyei hnyouv leih go Ziouv, mv maaih hnyouv siang nor, mbuo zuqc sung buoz faaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gorngv, Ziouv aac, tov zoux bun yie duqv siang faaux. Tov zoux bun yie duqv siang, Ziouv aac. Yietc ndorm ziouc bun nyei hnyouv siang orqc. Meih nyei ziepc zuoqv za'gengh hlo haic. Tov zoux bun yie mbuo siang faaux. Tov bun yie mbuo nyei sienx fim siang faaux. Tov bun yie mbuo nyei siang yiem yie mbuo nyei ziepc zuoqv faaux Ziouv Tin-Hungh. Tov zoux bun yie mbuo nyei điểm nhóm tế bào siang faaux. Tov bun yie mbuo nyei jiu-baang duqv siang faaux. Tov bun camv norm jiu-baang, bun yie mbuo dauh dauh norm norm jiu-baang duqv ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Tov zoux bun yie mbuo nyei đất nước duqv siang faaux, Ziouv aac. Haa^le^lu^yaa. Oix zuqc zoux bun yie mbuo duqv siang faaux, Ziouv aac. Tov zoux bun yie mbuo duqv siang faaux, Ziouv aac. Ziouv nyei waac laaic zoux bun yie mbuo ziangh daaih. Yie mbuo nyei seix zaangc tov Ziouv naaic yie mbuo duqv siang faaux, Ziouv aac. Haa^le^lu^yaa. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo gorngv yie mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh naaic, ninh za'gengh quan trọng yiem yie mbuo seix zaangc. Mối quan hệ yie mbuo caux Ziouv Tin-Hungh naaic gengh quan trọng haic, nên hỡi ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh aac, tov borng yie mbuo, bun yie mbuo ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh aac, tov zoux bun yie mbuo, yie mbuo caux Ziouv Tin-Hungh meih, bun yie mbuo zoux gong, zoux Tin-Hungh nyei gong duqv siang faaux, duqv siang faaux. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv, mangc buatc yie mbuo nyei, mangc buatc Tin-Hungh nyei siang yiem yie mbuo nyei seix zaangc, yiem yie mbuo nyei seix zaangc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, weic zuqc meih se yietc dauh Tin-Hungh ziepc zuoqv. Yietc ndorm nziouv ziouc zoux bun yie mbuo siang faaux. Meih nyei ziepc zuoqv naaic za'gengh hlo haic. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv zoux deix yiem yie mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih, yie mbuo gaamv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz-doic.